Munggahé sané kacritayang. Inggih, Ida dané para pamiarsa sareng sami, né mangkin titiang saking Sekaa Santi Gumanti ngrembayang manut tekéning daging kawinursitané puniki. Ya. Babad Bali. Né sujati. Tan wénten tios malih pinaka murdaning cinaritané sané gumanti rembayang titiang, wantah kabaosang babad Bali. Ya. Ngawit saking Sedan Ida. Sakémaon indik bantang caritané puniki, punggel titiang mawit saking sedan utawi lebar Ida Sang Prabu. Srik masulaya. Masuli. Kasinanggeh buat reki puspatan Ida Sang Prabu sané sampun lebar punika. Boya ja wénten tios wantah mapesengan Sri Aji Masula Masuli. Ya. Maharaja. Ring jagat Bali. Wantah ja linggih Idané sané ngamong rah pinaka murdaning jagat Baliné. Potran Ida. Pinih luhur. kabad tatua caritané puniki. Inggihan kadi putran Ida Sang Prabu sané pinih dua. Maparab Sri Gajah Waktra. Inggihan kadi pesengan putran Idané sané pinih dua. Wantah kocap reki mabisika Sri Aji Gajah Waktra. Taler Ida Kapasengé. Yos ring punika, né mangkin baosang titiang buat bisekan Ida Sri Gajah Waktra. Sri Tapolo. Neng ngentosin. Ragan Ida. Taler Ida kabiseka Sri Aji Tapolo. Wantah Ida sané ngentosin ajin Idané ngamong jagat Baliné duk punika. Risampuné madeg nata. Ida dané para pamiarsa sareng sami. Lanturang titiang né mangkin nguningayang. Ri sasampun putran Ida Sang Prabu Sri Masula Masuli, duk punika mandeg ratu. Wah. Ida mapun. Patok raris. Riantuk makadi linggih Idané sampun duk punika ngamong rat kaunggahan dados nata ratu. Raris Ida kabiseka, men. Dalem béda. Kula. Raja. Ten wénten tios malih buat puspatan Idané. Wantah Ida mapuspata Dalem Bedabulu. Taler Ida Kapasinggih. Tios ring punika buat puspatan Idané, né mangkin wénten kocap buat kadi puspatan Ida Sang Prabu Dalem Bedabulu. Sri Asta Sura Ratna Bumi. Isekan Idané ri sada kala punika Sri Aji Asta Sura Ratna Bumi. Ri tatkala nyeneng Ratu. Kadi asapunika puspatan Idané ri sada kalaning Ida mandeg nata. Ring jagat Bali kulina. Ida ngempon kawéntenan jagaté. Rauh taler para panjak-panjak wantah kocap ring jagat Baliné. Jagat Lando lan Sutrepti. Mawiwit saking Ida nglarang wénten punika dresta-dresti sané dahating luput, lamakaning marasidayang raris ri kalaning kaénterang olih Ida Sang Prabu prasida teduh landuh ikang jagaté. Ya. Ratu Agung. Dahat sakti. Lan wisésa. makadi linggih Ida Sang Prabu. Dahating mawisésa, dahating sakti, karayaning wicaksana pisan Ida ngambong jagat. Pangabihnya akéh pisan. Inggih, né mangkin nglantur uningayang titiang makadi tabeng wijang. Pangabih linggih Ida Sang Prabu Sri Astasura Ratna Bumi. Wih. Makéh pisan tabeng wijang Idané. Ya. Minakadi ring sor iki. Yén kapawilang-wilangin raris makadi tabeng wijang, makadi pangabih linggih Ida Sang Prabu. Pasung grigir. Sering dengkulang. Makadinnyané pangabih linggih Ida Sang Prabu mapesengan pasung gerigis wantah irika ngencering tengkulak. Wedané lampuyang bukit. Mungguing kadi wiwitan dané Patih Ki Pasung Gerigis wantah kocap mawit saking Bukit Lempuyang. Pusidi mantra Sang Aji. Karayaning baosang né mangkin Ki Pasung Gerigisé punika wantah kocap puteran Ida Empu Sidi Mantra. Kebo iwang ring belah batu. Nglantur mangkin atur uningayang titiang. Makadi pangabih Idané sané kaping kalih punika mapesengan Kebo Iwa wénténé ring Blahbatuh. Karang Buncing. Leluhurnya. Baosang indik kawéntenan dané Patih Kebo Iwa wantah mawit Karang Buncing pinaka leluhur Idané. Dané Patih Dahat Sakti. Tur maning sampun ketah kajana loka buat kawéntenan kawisésan Idané, kasaktian danéné Ki Patih Kebo Iwa. Gedé lantung. Lintang pradnyan ring wakuna. Samaliha yén teka baosang indik pangadeg danéné, wiakti punika kabaos gedé gangsuh. Tur maning dahating pradnyan pisan dané ring sajeroning indik wewangunan. Patih Ida sané siosan. Nah, né mangkin malih titiang nglantarang kawéntenan tatua caritané puniki. Indik pepatih, indik tabeng wijang Ida Sang Prabu sané tiosan. Godog basa kapasengan. Wénten sané mapesengan taler Gudug Basur. Taler patih kalogamat. Dané Ki Patih Gudug Basuré punika taler mapesengan Ki Patih Kalogemet. Dané Malih puniki uningayang pepatih Ida Sang Parabu. Wénten taler sané mapesengan Patih Girik Mantra Mentri. Ya. Patih Wit Lor. Langkir. Walinin malih titiang nguningayang makadi Patih Kalagemet. Kocap wénten irika mawit ring lor jagat Toh Langkir. Lan Mentri Sik. Tunjung tutur. Karayaning kawéntenan bala mantrin Ida Sang Prabu mapesengan Mentri Si Tunjung Tutur. Patih Ida ring Tianyar. Mentri Si Tunjung Tutur punika baosang kapolihang utawi kapaica ngamel jagat ring jagat Tianyar. Sang Sik Tunjung Biru Mentri. Nah, tiosang malih atur uningayang pinaka bala mantrin Ida Sang Prabu sané mapesengan Sang Si Tunjung Biru. Sané lenggah ring pawedangan tenganan. Tur maning kapaica genah makadi mantrin Ida sané mapesengan Si Tunjung Biru. Wantah irika ring wewidangan jagat tenganan. Ida Prabu Jengah Erang. Diwau sapunika wiakti atur Ki Pasung Gerimis. Makadi anggan Ida Sri Tapulung dahating rumaswera. Jengah tan kadi-kadi pakayunan Idané. Raris Ida. Masamadi. Kandugi kegancangan antuk anggan Idané kadi mangkin. Nunggilang kadi tri pramanan Idané. Ayak masamadi minakadi anggan Ida. Tan suwé. Ida mayoga. Malantaran uli sangkaning dahating wisésa minakadi anggan Ida. Kadi rasa nénten ja suwé duk punika nglarang tapa, nglarang yogi minakadi anggan Ida. Yogan Ida. Sampun. Wiakti duk punika kadi rasa mupu, mapikolih indik petapan Idané. Kapikanten Prabun Ida. Mawasana katanggamut uring angob minakadi anggan Ida Ki Pukuyung Gerigis. Duaning kaparikantenan raris indik parabon Idané di kala punika. Kesah saking ragan Ida. Maharaja. Sajeroning kadi parabon Idané duk punika ané kapakantenan olih Ki Pasung Gerigis wiakti saha kesah saking punika ragan Ida Sang Maharaja. Prabun Ida raris lunga. Gegancangan daging carita mangkin uningayang indik parabon Idané. Ngraris gegelisan punika mamarga lunga duk punika. Swarga loka neka ungsi. Nénten ya wénten tios wiaktiané gumanti karereh kaungsi olih kawéntenan parabon Idané wantah punika swarga lokané duk punika. Sané kantun ragan Ida. Ri sesa Sampuning yan parabon Idané sampun prasida kesah, né mangkin ané tuah ngatut nunggil kari, punika wantah ragan Idané. Ragan Ida. Tanpa Prabu. Waluya kadi ngajejehin duaning sakawéntenané duk punika ragan Idané, anggan Idané pamekas kadi rasa nénten ja wénten Prabu. Yén mlakasan waluya kadi awang sing ja maduur. Sampun kocap. Tigang dina. Kadi rasa ri pelengané punika yéning baosang, indik dinané ané sampun nglangkung, wantah sampun ngliwat ring telung rahina mangkin. Kang lami Prabun Ida. Durung prapta. Mawasana sayan-sayan laminé, kadi rasa duk punika kaparikanten olih Ki Pasung Geriges. Durung mrasidayang rauh punika parabon Idané. Pasung Geriges dahat osah. Uli asapunika parindikan kawéntenan Ida Sang Jumeneng Agung. Mawasana Ki Pasung Geriges dahating osah punika pakayunan Idané. Manah nyolintang ajerih. Waluya kadi kablabaran jejeh ajerih, minakadi pakayunan Idané duk punika mawasana mabisi, dong adi tumbén makelo kini sing teka asapunika. Ring kawéntenan Sang Nata. Wantah asapunika wiakti kawéntenan Ki Pasung Geriges ri sajeroning pikayunipun ngenehang Ida Sang Mahanata. Saget katon bawi langkung. Ulih sangkaning kaliwat osek rauhing kadulurin antuk jejeh ajerih. Né mangkin sagetanga wénten kaparikanten olih Ki Pasung Geriges, kawéntenan céléng ané dahating karura wiakti genini. Ikang bawi laut kapenggal. Malantaran saking nepukin indik kawéntenan céléng. Mawasana raris kagelisang mangkin inggihan baong céléng punika saha ja kapunggel olih Ki Basung Gerigis. Nika raris anggén ngentos Prabu Ida. Yén belakasan malih antuk titiang nguningayang indik kawéntenan kadi teras bawiné punika, nika wiakti anggén mangkin ngentosin indik kadi parabon Idané ané durung rauh di pelengan punika. Ki Basung Gerigis mayoga. Disubané prasida raris kaatepang indik kawéntenané duk punika. Mawasana raris Ki Basung Gerigis malih punika Ida nglarang tapa yoga wiakti kawéntenané duk punika. Nénten asuwé Sri Bupati. Durung mawastu suén inggihan payogan Ida Ki Basung Gerigis. Kadi rasa mangkin uningayang Ida Sri Bupatiné di kalaning punika. Raris éling ring ragannya. Kawéntenan anggan Ida Sang Makanata duk punika kadi rasa sampun mrasidayang mangkin éling uning linget sampun ring anggan Idané. Sané mangkin Ida Prabu. Ri sasampuné wau antuk anggan Ida Sri Tapulung punika éling uning ring ragan Idané duk punika. Dahat pradnyan tur wisésa. Sayuwakti di kalaning sampun mrasidayang mawali anggan Idané, dahating nénten ja sida antuk nyandingin kaluihan kapradnyanan kawisésan minakadi anggan Idané. Dahat sakti rehning bawi Prabunnya. Ané makawinan dahating rumasa wirya minakadi anggan Ida duaning ri sajeroning punika prabun Idané wantah bawi, wantah céléng wiaktiné. Kacarita Pétruk nyaritayang. Kocap indik parabon Idané, duk punika sampun sida rauh mangkin. Kagiat Ida manyingakin. Ri kenyekan punika sayuwakti dahating kalintang kagiat katanggama minakadi parabon Idané. Di kalaning waspada ngaksi pariniki duk punika. Maulu bawi ragan Ida. Ané makawanang dahating katanggama tan ja wénten tios, wit sangkané ngantenang saha parabon Idané magentos punika antuk teras céléng. Metu Ida dahat bendu. Ulian sapunika pariniki ané kawaspada antuk Ida. Dahating kalintang bendu, kalintang kabrahmantia, wiakti pakayunan Idané. Mangutuk Bali. Agung. Madasar uli sangkaning kaliwat kabrahmantian Ida, mawasana raris metu kadi sabdan Idané duk punika saha mangutuk manyupat sotaning wong Bali Agungé. Mugi mugi kajamah. Wong lénan. Manut daging pamastun Ida Sang Mahunata Sri Tangkula, dumugi ja raris bénjang pungkuré. Kawéntenan wong Bali Agungé punika kajamah olih anaké ané lianan.